Ikaze muri gahunda za televiziyo ndetse na Radio Rwanda muri aka kanya nitwa Divin Wayo. Iki ni ikiganiro cyihariye tugiye kugirana na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Olivier Jean Patrick Nduhungirehe. Ni nyuma yaho kuri uyu wa gatanu Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakiriye abahuza bashyizweho n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ku bibazo by'umutekano muke mu karere k'ibiyaga bigari by'umwihariko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'intumwa ziyobowe na Faure Nyansimbe wa Togo. Ese akazi k'abahuza b'umuryango wa Afurika yunze ubumwe gatandukanira he cyangwa se gahurira he n'akabandi bahuza barimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Katari? Ese ubu buhuza bwose hari icyizere butanga? Reka tubigarukeho muri iki kiganiro kigaruka no ku bindi birebana n'umubano w'u Rwanda n'amahanga. Ikiganiro cyihariye duhaye ikaze Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungirehe. Ikaze. Murakoze kunyakira. Reka duhere kuri aba bahuza bashyizweho n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, navuga ngo bari mu Rwanda. Ni nyuma y'inama ya Rome yo ku itariki 17 Mutarama uyu mwaka. Uru ruzinduko rw'aba bahuza rugamije iki, Minisitiri? Murakoze. Nk'uko wari umaze kubivuga, mu kwezi gushize ku itariki ya 17 habaye inama yahuje aba bahuza uko ari batanu ndetse n'umuhuza mukuru ariwe Perezida Faure Nyansimbe wa Togo. Yari igamije kuhingufu ubuhuza bwa Afurika mu kugarura umutekano iburasirazuba bwa Kongo. Muzi ko hari ibiganiro bitandukanye bya Washington na Doha, ariko Afurika, ubuhuza bwa Afurika bukaba butagaragara cyane. Rero muri iyo nama hemejwe yuko umuhuza mukuru ari we Perezida w'inama y'Abaminisitiri ya Togo Faure Nyansimbe ndetse n'aba bahuza batanu bose bahoze ari abakuru b'ibihugu bazagira uruzinduko mu bihugu bine by'akarere mbere y'inama y'abakuru b'ibihugu y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe izaba mu kwezi gutaha. Ibyo bihugu bine rero ni Kongo, ariyo haberamo ayo makimbirane, u Rwanda, Uganda n'u Burundi. Rero uyu munsi bari mu Rwanda bavuye i Kinshasa, bakaba bagiranye ibiganiro na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ni ibiganiro cyangwa se n'ubuhuza u Rwanda rwo ruha akahe gaciro? Tubuha agaciro gakomeye kuko muribuka ko iyi ntambara, amakimbirane y'Iburasirazuba bwa Kongo ubundi yagengwaga cyangwa yarebwaga n'ubuhuza bwa Afurika. Muribuka ibiganiro bya Nairobi byahuzaga abanyekongo ubwabo. Ni ibiganiro byari byarashyizweho n'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba na Perezida Uhuru Kenyatta wa Kenya, akaba ari we wabiyoboraga. Ariko muribuka uko byarangiye ari uko Perezida Tshisekedi wa Kongo yirukanye umutwe wa AFC 23 mu biganiro bya politiki byaberaga i Nairobi, ndetse anirukana umutwe wa gisirikare washyizweho n'umuryango wa East African Community bitaga East African Regional Force. Umutwe w'uyu muryango wari ugamije kubungabunga umutekano kandi wari waratanze n'umusaruro kubera ko hari agahenge ko kubahirizwa. N'uyu mutwe wa AFC 23 ukaba wari waratanze 80% by'uduce wari warigaruriye. Ariko ntibyabujije Perezida Tshisekedi nanone kwirukana izo ngabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Ubwo ibiganiro bya Nairobi bikaba birarangiye. Hanyuma hari n'ibiganiro bya Rwanda. Ibiganiro bya Rwanda rero nabyo byari ibiganiro bihuza u Rwanda na Kongo kugira ngo tugarure umubano mwiza hagati y'ibihugu bibiri, ari nako dukemura ibibazo by'umutekano bihari, cyane cyane iki kibazo cy'umutwe wa Genocidaire wa FDLR. Ibyo biganiro rero byabereye Rwanda mu mwaka wa 2024, ariko mu kwezi kwa 12 guverinoma ya Kongo yanga kuvuga gushyira muri ayo masezerano yuko yiyemeje kuganira n'umutwe wa AFC 23 nk'uko yari yabyemeye mbere muri ibyo biganiro.
ku buryo rero n'ibyo biganiro bya Rwanda byarangiriye aho ngaho. Hanyuma rero nyuma y'ifatwa y'umujyi wa Goma na Bukavu niho haje noneho imiryango ya EAC na SADC, umuryango wa Afurika y'Amajyepfo yishyize hamwe ikora inama i Dar es Salaam, ariko nanone tugira ibibazo by'uko Perezida Tshisekedi yashatse kujyana ibiganiro mu bihugu by'amahanga, muri Amerika, kuko niwe wabisabye yuko abanyamerika binjira muri ibi biganiro, ndetse na Qatar niwe wasabye yuko Qatar yinjira muri ibi biganiro. Rero twifuje yuko ubu buhuza bwa Afurika bugizwe n'umuhuza mukuru ndetse n'aba bahuza batanu noneho kongera ingufu muri ibi biganiro, kugira ngo noneho turebe yuko twashyira mu bikorwa amasezerano yamaze gushyirwaho umukono, kuko amasezerano ya Washington yo yamaze gushyirwaho umukono, igisigaye ni ukuyashyira mu bikorwa. Hanyuma n'amasezerano ya Doha haracyasigaye kuganira kuri za protokole, ni ukuvuga mu bice by'amasezerano 6 nabyo bigomba gushyirwa mu bikorwa uyu mwaka, harimo n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe n'aba bahuza babifitemo uruhare rugaragara. Ubwo muri make abantu bamenye ko ubu buhuza bw'umuryango wa Afurika yunze ubumwe n'ubuhuza bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Qatar bipfana iki, bihurira he, bigatandukanira he, Minisita? Byose biruzuzanya. Amasezerano ya Washington ni amasezerano hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tukaba twarashyizeho umukono nk'uko mubyibukanya kwa Perezida wa Repubulika yashyizeho umukono kuri aya masezerano na Perezida wa Kongo i Washington ku itariki ya 4 Ukuboza umwaka ushize. Arimo ingingo zitandukanye, harimo ingingo zijyanye n'ibibazo by'umutekano, ari byo kurandura umutwe wa FDLR, ari byo bizatuma u Rwanda rukuraho ingamba z'ubwirinzi. Akaba rero n'ikindi gice kijyanye n'ubukungu, hashyizweho navuga amasezerano ajyanye mu bufatanye mu by'ubukungu hagati y'u Rwanda na Kongo, ndetse n'urundi ruhande rwa politike. Hanyuma amasezerano ya Doha yo areba guverinoma ya Kongo n'umutwe wa AFC 23 kugira ngo bakemure ibibazo by'abanyekongo ubwabo. Ku itariki ya 15 z'ukwa 15 Gushyingo i Doha hashyizweho umukono ku masezerano rusange, icyo bita framework agreement, harimo ibice 8, protocol 8 zigomba kuganirwa ngo zemeranyweho. Hanyuma nyuma yaho nizimara kwemanywaho noneho amasezerano y'amahoro hagati ya AFC 23 na guverinoma ya Kongo zashyirwaho umukono. Ayo masezerano rero ntacyo agomba guhindurwaho, kuko ni amasezerano meza yaganiriweho kandi akemura ibibazo uko tubibona. Icyo twifuza ntabwo ari uko umuryango wa Afurika yunze ubumwe cyangwa n'aba bahuza baza gutangiza ibindi biganiro, ntabwo byo tuvuga. Ibyo tuvuga ni uko bagomba noneho gufasha abahuza bariho, donc abahuza ba Amerika na Qatar mu gushyira mu bikorwa amasezerano ya Washington, ndetse no kuganira kuri aya maprotokole asigaye, kugira ngo noneho turebe ko amahoro yagaruka muri aka karere k'iburasirazuba akarere k'ibiyaga bigari n'iburasirazuba bwa Kongo. Aho bigeze ubu se hari icyizere mubona bitanga? Ubu ngubu ntabwo turabona nk'amasezerano ya Washington kuva yashyirwaho umukono, nta kindi kiraba, ku buryo dusanga hagomba kongerwamo ingufu. Hanyuma n'ibiganiro bya Doha, ibiganiro bya Doha nabyo ntabwo barasubira kuganira kuri za protokole nk'uko nazivuze kare, ariko ejo bundi umuhuza mu biganiro bya Doha yahamagaje abagize ibyo biganiro, no kuvuga guverinoma ya Kongo n'umutwe wa AFC 23 kugaruka mu biganiro. Turizera ko uyu mwaka wa 2026 uzakoreshwa neza, kugira ngo ibyo twagezeho muri diplomasi umwaka ushize wa 2025 bizabyazwa umusaruro noneho
tukashimangira cyangwa tukashyira mu bikorwa amasezerano twashyizeho umukono umwaka ushize. Nari nkubajije icyizere bitanga kubera ko tumaze iminsi tubona abategetsi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bongera gusabira u Rwanda ibihano, ndetse bavuga ko ba mbere bakwiriye kuba bafatira ibihano u Rwanda ari n'umuhuza ubwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ese namwe mwarabyumvise, murabivugaho iki? Twarabyumvise ariko ntabwo bigeze babihagarika. Kuva kera ntabwo guverinoma ya Kongo yigeze ihagarika gusabira ibihano u Rwanda. Aho kugira ngo guverinoma ya Kongo ijye i Burayi, ijye muri Amerika gusabira ibihano igihugu cy'abaturanyi cy'u Rwanda, ahubwo igomba kwicara igashyira mu bikorwa ibyo yiyemeje, amasezerano yashyizeho umukono, mbere na mbere agahenge, ceasefire. Ubu tuvugana izi ndege za gisirikare tutudege twitwara twa drone turacyarasa mu baturage hariya muri Kongo, za village z'abakongomane, cyane cyane abanyekongo b'abatutsi. Ibyo ngibyo ni ibintu biba buri munsi, kandi bimaze amezi menshi biba, kandi guverinoma ya Kongo yarashyize umukono ku gahenge. Bivuze ko guverinoma ya Kongo yo ikora nk'aho itarebwa n'amasezerano ishyiraho umukono. Niba hari umuntu ukwiriye ibihano, ahubwo yakagombye kuba uwo nguwo utubahiriza ibyo yasinye, agatera bombe mu baturage cyangwa se agakwirakwiza imvugo z'urwango. Twebwe rero icyo tubwira guverinoma ya Kongo ni aho kugira ngo bahore hirya no hino muri ibyo bihugu bya kure bashakira ibihano u Rwanda, bagomba kwicara bagashyira mu bikorwa ibyo biyemeje. Niba rwose ibihano ku Rwanda byakemura ibibazo bimaze imyaka myinshi muri Kongo, twabisinye ejo mu gitondo, ariko ikibazo ni uko tuzi yuko ntacyo bidakemura ibyo bibazo. Abanyekongo, guverinoma ya Kongo igomba gushaka umuti w'ibibazo biri muri icyo gihugu kugira ngo amahoro ahinde mu karere. Hanyuma tariki 22 Mutarama uyu mwaka, ambasaderi w'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabwiye bamwe mu bagize Kongere ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko u Rwanda rufite imikoranire n'umutwe wa FCM23 by'umwihariko mu birebana n'umutekano. Minisitiri Nduhungirehe, ikintu cya mbere abantu bibajije baravuze bati koko ibi bintu nibyo? Ibyo baruwa mwarayibonye, kandi ni na ambasade y'u Rwanda muri Amerika yabitangaje. Byari inama akanama k'inteko y'Amerika gashinzwe Afurika n'ibindi bibazo. Rero icyo ambasaderi w'u Rwanda yavuze mu izina rya guverinoma y'u Rwanda ni uko mbere na mbere umutwe wa FC23 ni umutwe w'abanyekongo ufite ibyo uharanira by'abanyekongo, ibyo uharanira bya politike bijyanye na guhohoterwa kwa bamwe mu banyekongo. Hari ibindi bibazo bya politike, by'imiyoborere by'abanyekongo. Ariko icyo yavuze ni uko duhuje inyungu, hari inyungu duhuje n'uyu mutwe wa FC23, ari wo ujyanye no kurengera aba baturage, cyane cyane abanyekongo b'abatutsi bahohoterwa, kandi bahohoterwa n'umutwe w'abanyarwanda, aba bajenosideri ba FDLR. Rero niba abantu muhuje izo nyungu z'umutekano, ni ngombwa ko muhuza ibikorwa mu by'umutekano, cyane cyane yuko n'uyu mutwe wa FC23 ugenzura umupaka wose hagati y'u Rwanda na Kongo. Rero ni ibintu byumvikana, ariko bitavuze yuko u Rwanda ari AFC23, kuko AFC23 ni umutwe w'abanyekongo ufite ibibazo by'abanyekongo. Twebwe dufite n'ikindi dushaka gukumira, kandi cyagaragaye mu mateka. Ikihe minisitiri? Ni uko kuva jenoside yakorewe abatutsi yaba hashize imyaka hafi 32, hari ibitero bitarangira byagiye biterwa ku Rwanda, cyane cyane murabyibuka ibitero by'abacengezi, iyi mitwe itandukanye. Mbere yitwaga Exfar Interahamwe, ubundi yitwa Alir,
ubundi yitwa FDLR. iyi mitwe yahoze itera u Rwanda ikaza ikica abaturage b'u Rwanda ndetse ikanabica ishingiye ku bwoko, ku buryo rero ni nayo mpamvu nyine twavuze ko tugomba gushyiraho ingamba z'ubwirinzi. Rero icyo ngicyo ni ikintu twebwe nk'igihugu tugomba kugenzura, tugomba gukumira, kuko ni umutekano w'igihugu n'abanyagihugu. Rero uwo mutekano turengera w'abanyagihugu ugeragezwa guhungabanywa n'uwo mutwe wa FDLR uri muri Kongo, kandi n'uwo mutwe nawe ukaba wica abakongomani, cyane cyane abakongomani b'abatutsi. Ni nayo mpamvu tuvuga tuti dufite ingamba z'ubwirinzi, kandi tukaba tunahuza ibikorwa n'uyu mutwe wa FC23 kuko dufite inyungu duhuriyeho y'uyu mutwe w'abajenosideri uhohotera abanyekongo, ndetse ukaba ushaka no guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Minisitiri Nduhungirehe, ibi byavuzwe nyuma y'ibirego bimaze igihe cyane cyane bya leta ya Kongo bishinja u Rwanda gushyigikira no gutera inkunga umutwe wa FCM23, ndetse ibinyamakuru bimwe bisamira hejuru iki ngiki bivuga biti noneho kera kabaye u Rwanda rwemeye ko rutera inkunga FCM23. Oya, ibyo ntaho bihuriye. Ibyo tuvuga twarabisobanuye ku buryo buhagije, ndetse n'abo twabwiraga niba ari uwatwanditse twandikiraga umuyobozi wa kariya kanama ka kongere, nabo barabizi yuko hari ibibazo by'umutekano dufite, hari n'inyungu dufitanye n'umutwe wa FC23, ku buryo nta kintu gishyashya kirimo. Icyo abanyarwanda bagomba kumva ni uko u Rwanda rufite ingamba z'ubwirinzi zirengera umutekano w'abanyarwanda, ariko tukaba hari n'inyungu duhuje na FC23 kubera ko hari uyu mutwe wa FDLR wica abanyekongo, ariko ukaba unashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Izo ni inyungu duhuje n'uwo mutwe wa FC23, rero tukaba duhuza ibikorwa mu by'umutekano, cyane cyane nyine ko umupaka wose ubu ngubu ariwo bawugenzura kuva mu majyaruguru kugeza mu majyepfo. Ukomoje kuri influence amahanga avuga ko u Rwanda rufite kuri FC23, ari nayo mu kiganiro duheruka kugirana bari basabye u Rwanda gukoresha iyo influence kugira ngo FC23 ive mu mujyi wa Uvira yari iherutse gufata, ubu yavuyemo, ariko ibyakurikiyeho abantu barabibonye. Biriya byo mubivugaho iki, Minisitiri? Ubundi twari twanababuriye tubabwira yuko no mu bihe bishize akenshi byakurikirwaga n'ubwicanyi bwibasira abakongomani bashyigikiye uwo mutwe, harimo n'abakongomani b'abatutsi. Hari ibyo bize kutusaba ngo M23 ive Walikale, hanyuma guverinoma, ingabo za Kongo zigiyemo zica abaturage bose bari bashyigikiye uwo mutwe. Nize kuvuga ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba muri 2023, aho nyine uwo mutwe wa FC23 watanze wasubije ubutaka bugera kuri 80%, uduce tugera kuri 80%. Uwo mutwe wari warigaruriye izo ngabo za East African Community. Hari agace rero kahawe ingabo z'u Burundi, contingent y'u Burundi muri village yitwa Nturo muri territoire ya Masisi. Icyo gihe rero mu kwezi kwa 10 2023 imitwe yitwaje intwaro, umutwe wa Nyatura, umutwe wa FDLR, umutwe wa Wazalendo batwitse inzu 300 z'abatuye ako gace, aribo cyane cyane abanyekongo b'abatutsi. Inzu 300 bikozwe n'iyo mitwe, kandi n'ingabo z'u Burundi ziri aho ku misozi zirebera, kuko nizo zari zishinzwe n'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ako gace. Rero ibyo ngibyo n'ejo bundi twarabibonye Uvira, aho M23 imaze kuvamo, haje uyu mutwe wa Wazalendo utangira kwibasira
abanyamurenge, za kiliziya zabo bagira gute, hari abahotewe, hari abakubiswe ku buryo hari n'abanyamurenge benshi bagombye guhunga. Twe nibyo tubwira amahanga yuko iki kibazo cy'ihohoterwa ry'abantu kubera uko bavutse kigomba guhabwa agaciro. Ntabwo ibigomba kuvuga gusa ari ibijyanywe na M23 ngo yafasha aha igomba kuhava, ibyo ngibyo birumvikana, ariko tugomba mbere na mbere kurengera ikiremwa muntu. Ntabwo buri gihe tuzajya dufunga amaso tubona guverinoma, ingabo za guverinoma ya Kongo zifatanyije mbere na mbere n'umutwe w'abajenosideri wa FDLR urimo bakoze jenoside mu Rwanda n'abafite ingengabitekerezo ya jenoside, ariko urimo n'indi mitwe nka Wazalendo nawe ufite iyo ngengabitekerezo kandi uvuga imvugo z'urwango n'ibikorwa byibasira abanyekongo b'abatutsi harimo n'abanyamurenge. Iki kibazo cy'urwango, iki kibazo cy'ingengabitekerezo ya jenoside kigomba guhagurukirwa. Ngira ngo umutwe wa FC 23 wagaragaje ubushake uva hariya Uvira. Ikigomba gukorwa rero ni uko guverinoma ya Kongo igomba gushyira mu bikorwa ibyo yemeje mbere na mbere agahenge, kugira ngo noneho bihe urubuga ibiganiro bya politiki no gushyira mu bikorwa amasezerano yashyizweho umukono. Ariko kugeza ubu siko bimeze, minisitiri. Siko bimeze, ni urugendo rurerure kuko amasezerano y'amahoro ntabwo ari ugushyira umukono gusa ku mpapuro, ahubwo no kugira ubushake bwa politike bwo gushyira mu bikorwa ibyo wiyemeje. Uko tubibona uku nta bushake bwa politike turabona i Kinshasa, ariko turizera yuko abahuza n'ibihugu byo mu karere n'ibindi bihugu bizakomeza gushyira igitutu Kinshasa kugira ngo yumve ko ari ngombwa gutanga amahoro muri aka karere, bashyira mu bikorwa ibyo biyemeje mu nyandiko, mu masezerano anyuranye bagiye bashyira mu mukono. Minisitiri, reka dusoreze kuri komisiyo y'ububanyi n'amahanga mu nteko y'ubumwe bw'Uburayi. Muri iki cyumweru yatangaje ko yaganiriye ku bibazo by'uburenganzira bwa muntu mu Rwanda, ndetse banakira umwana wa Madamu Ingabire Victoire Umuhoza. Uyu muryango w'ubumwe bw'Uburayi waba urimo gushyira igitutu ku Rwanda cyane cyane kuri dosiye ya Madamu Ingabire Victoire, murabivugaho iki? Ibyo ni ibintu bisanzwe, ngira ngo bamaze gufata nk'imyanzuro 3 kuri iyi kese, kuri iki kibazo cya Victoire Ingabire. Hari ndetse n'indi kese n'undi mwanzuro bigeze gutora ujyanye na Paul Rusesabagina. Ni ibintu basanzwe bakora, kandi babikora no ku bindi bihugu. Twebwe icyo tubabwira ni uko u Rwanda ari igihugu cyigenga, ari igihugu cya Afurika kitakiri mu bukoloni, ko twavuye mu bukoloni bw'abanyaburayi hashize imyaka irenga 60. Ko rero inteko y'Uburayi ifata umwanzuro ugira ibyo usaba u Rwanda wivanga mu mikorere y'igihugu ndetse no mu mikorere y'ubutabera bw'ikindi gihugu. Ubundi nabo ubwabo i Burayi ntibashobora kwivanga mu mikorere y'ubutabera bw'i Burayi, ariko kugira ngo bumve ko igihugu cya Afurika kidafite agaciro ku buryo bashobora kwivanga mu mikorere y'igihugu cyabo, ariko banongereho no mu mikorere y'ubutabera, ni ibintu byo bidakwiriye. Rero tukaba tutanabiha n'agaciro. Ntacyo mubivugaho? Ntacyo tubivugaho, ahubwo icyo tuzi ni uko binabangamira ahubwo abo dukorana i Burayi, ni ukuvuga komisiyo, ni ukuvuga executive y'umuryango w'Uburayi bwunze ubumwe, nibo dukorana, tugirana ubutwererane, tugirana ibiganiro bya politike. Abo ngabo nibo dukorana, ariko hakaba icyo kibazo cy'inteko y'i Burayi iza ifite iyindi gahunda, ifite gahunda yo kwivanga mu mikorere y'ibihugu bya Afurika ndetse no mu mikorere y'ubutabera bw'ibihugu bya Afurika. Ari ibintu bitagomba kwihanganirwa kuko niwabo ubwabo batajya bivanga mu mikorere y'ubutabera. Minisitiri Nduhungirehe, turabashimiye. Njye bashimiye. Reka tubashimire namwe twari kumwe muri iki kiganiro cyihariye twagiranaga na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda, Ambasaderi Olivier Nduhungirehe. Njyewe ndi Divin Uwayo, mukomeze kunogerwa n'izindi gahunda zacu zose.